Почта тэрилтэтэ үлэтин кэҥэтэр. Ол курдук бу ыйтан саҕалаан почта бары салаатыгар государственнай өҥө иһин төлөбүрү быһа ыытар кыах үөскээтэ. Үлэ сонун хайысхата уонна инники былааннар сиһилии Екатерина Аммосова. Дьокуускай куорат олохтооҕо Александр Эверстов бүгүн почтаҕа хаһыат, сурунаал ыйыталаһа сылдьан, нолуогу, кредити, онтон да атыны төлүөххэ сөбүн истэн, соһуйан эрэ хаалла. Оччолооҕу билэн баран түгэни мүлчү туппата, ыстараабын төлөөн иэһэ-күүһэ суох хаалла. Өссө эбии киһи биир түннүккэ туоҕу төлүөҕүн сөп, налогун төлүөн сөп уонна туох коммунальнай услугалары төлүөххэ иһин ол иһин ону мин бииһирээтим, бартын биир сиргэ төлүүр табыгастаах диэммин. Куорат диэн федеральнай тиһик почта тэрилтэтигэр олунньу маҥнайгы күнүттэн олоххо киирбитэ. Онон билигин 400-тэн тахса почта салаатын нөҥүө государственнай өҥө иһин төлөбүрү быһа ыытыахха сөп. Ол иһигэр кредит, нолуок, түһээн, Росреестр, ЗАГС өҥөтүн иһин төлөбүрү, онтон да атыны. Холобур, ГИБДД-ын кэлэн манна штрафы төлөөрү гынна дии. Кини буоллаҕына операторга буоллаҕына постановлениетын биэрэр, удостоверение, водительское удостоверениетын биэрэр сөп. Ол постановлениетынан билиҥҥи закон быһыытынан бүөһүн бырыһыан чэпчэтиилээх буолар. Кэлэн төлүүр буоллаҕына. Онон бу биир эмиэ улахан удобство буолар. Маны таһынан почта салааларыгар дьоҕус терминаллары холбоон эрэллэр. Маныаха бастатан туран хоту улуустары хааччыйан 125 терминалы туруордулар. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ саҥа сүүрээн бу сыл иккис-үһүс кварталыгар киириэ диэн былаанныыллар. Оччотугар улуус киинигэр уонна Далыр, Боотулу нэһилиэктэригэр туруоруохтара. Дьон онно буоллаҕына табаарын, ити переводтарын туох баарын барытын төлүөхтээх уонна хаччытын эмиэ устуон сөп буолар итиннэ. Онон буоллаҕына ити турар банкомат курдук эмиэ үлэтэ оннук буолар. 2017 сыл бүтүүтүттэн саҕалаан туһааннаах тэрилтэлэргэ өссө почта баан диэн үлэлиэхтээх. Саха сиригэр 403 почта сибээһин салаатыгар киллэрэр соругу ылынан сыыйа бэлэмнэнии барар. Ото укрепленнаһыгар үлэлиибит уонна бу кадрдарбытын билигин уже көрөбүт. Онон итиннэ поэтапно үлэ барар. Өскөтүн урут почта тэрилтэтэ сүнньүнэн хаһыаты, сурунаалы таһар эбээһинэстээх буоллаҕына, билигин хабар хайысхата лаппа кэҥээтэ. Ол эбэтэр нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү тиэрдэр киин кэриэтэ буолан, үлэтэ-хамнаһа оргуйан олоруохтаах. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.